Kontserdimaja puhul oli vast kõige olulisem välja mõelda see, et miks inimesed õhtuti tahavad väljas käia ja teistsuguseid elamusi koguda. Ja see maja peaks ka olema selline koht, mis erineb nagu oluliselt niisugusest argisest ja tavapärasest elust. Ei tea, kas peale Pärnu leiab maailmast veel kontserdikeskust, mille valmimiseks ideest lindilõikamiseni oleks kulunud vähem kui 1000 päeva. 5500 ruutmeetrise Pärnu kontserdimaja sünniks kulus arvestuste kohaselt 947 päeva. Hoone tarvis korraldati arhitektuurivõistlus, kuhu saabus paarkümmend projekti. Võidutöö kuulus verinoortele arhitektidele, kel nappis küll töökogemusi, kuid keda ei heidutanud suur töömaht ega lühikesed tähtajad. Ja nii ta seal seisab. Pärnu jõe vasakkaldal täis muusikat. No selle koha puhul nagu alguses oli natuke kõhklusi, et ta ei olnud nagu just kui kõige parem koht võimalikest kohtadest Pärnus. Et tuli nagu leida need positiivsed omadused selle jõärse kohale ja uurides selgus, et neid ei ole sugugi vähe, et seal on see jõärne park, mida võiks edasi arendada. Plaan hakkas meil nagu tööle või elama siis, kui kandiliste ruumide skeem sai joonistatud ühel hetkel ümmarguseks. Nii et see saal on plaanil nagu üks embrüo, mille ümber siis moodustavad niisuguse kaitsekihi väiksed ruumid. Hoone sisaldab endas erinevaid funktsioone. Lisaks kontserdiüritustele on siin veel 350 õppekohaga muusikakool, Pärnu linnagalerii ja linnaorkester. 800 kohaga suur saal on mitmeti kasutatav. Hüdraulika abil liikuvast põrandasüsteemist on võimalik luua nii kaldpinda kui tasast põrandat. Saali akustikakonsultandiks Eesti tuntuim akustik Linda Madalik, kelle loodud akustilised tingimused sobivad nii sümfooniakontserdiks kui ka konverentsiks. Selleks, et projekteerida tänapäevast väga head kontsertsaali, on vaja väga head meeskonda. Akustikud, ventilatsiooni, insenerid, siis lihtsalt inimeste kogemused, kes on paljudes kontsertsaalides käinud ja kuulanud ja vaadanud. Ja kõik see tuleb siis nagu kokku panna ja Pärnule sobiliku vormi valada. Suure saali kõrval paikneb 22 kohaline kammersaal, mis täidab ühtlasi ka külglava funktsiooni. Saale ühendavad hiiglaslikud puituksed. Kogu hoone siselahendus on arhitektide endi poolt disainitud. Eelistatud on naturaalseid materjale, puitu, klaasi, metalli. Hoone välisfassaad on kutsunud esile nii kiitust kui kriitikat. Eriti teravalt on arutatud pleki kui odava materjali sobivuse üle nii soliidsele ehitisele. Me otsisime fassaadi jaoks õhulist kerget pool läbi paistvat peaaegu, et mitte materiaalset materjali, aga paraku me jõudsime selleni, et niisugust asja ikka veel kahjuks ei ole välja mõeldud. Ja nii me siis leidsime selle lainelise pleki kui kõige lähedasema materjali, mis nagu vastab selle ideele. Mõned kohad linnas hakkavad elama, mõned unustatakse ruttu. Väga palju sõltub siin arhitektuurist, seega siis koha loojast, arhitektist, tema nägemusest ja suhtumisest oma töösse. Minu jaoks on arhitektuuris olulised sellised asjad nagu elamuslikkus, julgus ja samal ajal soojus, hoolivus. Et teatud niisugune tasakaal niisuguste äärmuste vahel, mis peaksid olema piisavalt parajasti tembitud, et neist tekiks niisugune meeldiv sümbioos, et ta ei oleks liiga üledisainitud. Et kõige põnevamad kohad linnas ei olegi arhitektuuri poolest midagi erilised, aga seal on mingi teatud tasakaal on, et või sünergia tekib, et mingi tihedus või mingisugune kasutuste intensiivsus või see miks, see huvitav miks on oluline. Tavaliselt kulub aastaid enne, kui ta nagu nii-öelda sisse töötatakse või kui inimesed selle omaks võtavad,
noh, praegu Pärnus on küll väga positiivne see, et meil on selle üle väga, väga siiras hea meel, et, et seal käiakse ja, ja see on populaarne koht, aga tegelikult kui me seda projekteerisime, siis me mõtlesime eelkõige suvele, Pärnule kui suvelinnale ja ühtegi suve ei ole veel Pärnus kontsertmajaga olnud, nii et alles tahaks näha, kuidas ta nagu suvel toimub. Ehk oleks selle uhke maja hindamisega võinud aastakese oodata, et hoone ümbrusega ja ümbrushoonega pisut kohaneksid. Sest see, kui ehitaja kiirustades veel värvipritsmetes ja risust ümbritsetud töö üle annab, ei tähenda veel, et majaga arhitekti silmis valmis on. Aga Pärnu võib uue hoone üle küll vaid rõõmu tunda. Nii kaasaegset kontserdipaika ei leia kogu Baltikumis.